Nil Nehri'nin bereketiyle binlerce yıl ayakta kalmış. Piramitlerin gölgesinde ölümsüzlüğün peşinden koşmuş bir imparatorluk. Kadim Mısır, Tanrı kralların ülkesi. Ama milattan önce 525 yılının baharında, Nil deltasının doğu kapısı sayılan Pelusium surlarının önünde, güneş bu kez bir zafer için değil, bir medeniyetin kader çizgisi için doğuyordu. Çünkü ufukta Persler vardı. Pers İmparatoru II. Kambiz, babası Büyük Kiros'tan devraldığı sancağı Mısır'a dikmeye kararlıydı. Bu onun için sadece bir fetih değildi. Dünyanın eksik kalan parçasıydı. Mısır'daysa taht yeni el değiştirmişti. Firavun Amasis ölmüş. Yerine oğlu 3. Psamtik geçmişti. Yeni bir kral, eski büyük. Binlerce yıllık bir miras. Ve Pelusium'da yaşanacak olanlar yalnızca iki ordunun çarpışması değildi. Bu inançların, stratejinin ve akıl almaz bir psikolojik savaşın hikayesiydi. Pers İmparatorluğu o günlerde Mezopotamya'yı, Anadolu'yu, Med diyarını tek tek yutmuş dev bir güçtü. Kambiz için Mısır'ı almak, imparatorluğu tamamlamak demekti. Herodot'un aktardığı bir anlatıya göre işin içinde kişisel bir kırgınlık da vardı. Kambiz, Firavun Amasis'ten bir eş ister. Amasis ise kendi kızını göndermek yerine başka bir kadını göndererek Pers kralını kandırmaya çalışır. Kambiz bunu öğrendiğinde mesele sadece diplomasi olmaktan çıkar, gurura dönüşür. Gerçek sebep her ne olursa olsun sonuç değişmez. Pers ordusu yola çıkar. Ama Mısır'a girmek, haritada çizgi çekmek gibi kolay değildir. Nil deltasının kapısı Pelusium'dur. Bugünkü Port Said civarı. Bataklıklar, geçitler, surlar. Pelusium düşerse Memphis yolu açılır. Mısır'ın kalbi açılır. Kambiz bunu biliyordu. Psamtik de biliyordu. Ve iki tarafta bu kapı kırılırsa her şey değişir diyordu. Pelusium'da Mısır ordusunun içinde Yunan ve Karyalı paralı askerler de vardı. Bu detay önemli. Çünkü o dönemde Akdeniz'in savaşları sadece halkların değil, paralı askerlerin de oyunuydu. Ve işte burada. Herodot'un anlattığı ürpertici bir sahne çıkar karşımıza. Perslere kaçan bir komutan var. Fanes. Mısır için hain, Persler içinse altın değerinde bir adam. Çünkü Fanes, Perslere sadece taraf değiştirmedi. Mısır'ın geçitlerini, savunma düzenini, zayıf noktalarını da götürdü. Herodot'un anlattığına göre Mısırlılar bu ihaneti unutmasın diye korkunç bir yemin sahnesi kurdu. Fanes'in geride kalan oğulları öldürüldü. Kanları su ve şarapla karıştırıldı. Ve ordu bununla yemin etti. Kulağa akıl dışı geliyor ama mesaj netti. Artık geri dönüş yok. Ya kazanacağız ya burada biteceğiz. Pelusium'da savaş, kılıçlar çekilmeden önce insanların kafasında başlamıştı. Savaş başladığında Nil'in sakinliği bozulur. Çığlıklar, borular, kalkanlara vuran mızraklar. Mısırlılar kendi toprağını savunur. Bu motivasyon küçümsenmez. Ama Persler disiplin ve sayı üstünlüğüyle gelir. Düzenli hatlar, okçular, taktik. İlk saatler tam bir kıyımdır. Herodot yıllar sonra bölgeyi gezdiğinde savaş alanında kemik yığınları gördüğünü anlatır. Hatta Mısırlı kafataslarının daha sert olduğuna dair bir gözlemini bile yazar. Bugün bunu bilimsel bir veri gibi okumayız ama şunu anlatır. Pelusium öyle bir savaştır ki hafızaya kemikle yazılmıştır. Toz, kan, duman. Ve sonra savaşın yönünü değiştirdiği söylenen o şey gelir. Pelusium denince herkesin aklına aynı soru gelir. Gerçekten kediler yüzünden mi? Mısır'da kedi özellikle Bastet kültüyle bağlantılı kutsal bir simgedir. Kediyi öldürmek bazı dönemlerde ağır cezalarla karşılık bulur. Ayrıca köpekler ve özellikle ibis kuşları gibi bazı hayvanlar da Mısır'da kutsal kabul edilir. Antik kaynaklarda geçen meşhur bir rivayete göre Kambiz bu hassasiyeti fark eder. Pers askerlerinin kalkanlarına kedi figürleri çizdirir. Bazı anlatılarda ise Perslerin ön saflarda kutsal sayılan hayvanları canlı kalkan gibi kullandığı söylenir.
Burada durup net konuşalım. Bu hikaye muazzam etkileyici. Ama modern tarihçiler bunun propaganda, abartı ya da sonradan büyütülmüş bir anlatı olabileceğini de söyler. Fakat gerçek olsun ya da olmasın, bu rivayetin anlattığı şey çok önemli. Mısır ordusunun karşısında yalnızca kılıç yoktur. Mısır'ın zihnine saldıran bir strateji vardır. Ve psikolojik çatlak tam burada büyür. Düşünsene, okçusun. Karşında düşman var. Ama hedefin üstünde kutsal dediğin şey duruyor. Bir yanda hayatta kalma içgüdüsü, diğer yanda binlerce yıllık inanç. O an hangi tarafa ağır basar? İşte Pelusium'u efsane yapan şey de bu ikilemdir. Savaşın bir noktasında denge kırılır. Mısırlılar geri çekilir. Pelusium savunması çöker. Ve Persler Nil deltasının içine girer. Pelusium düştüğünde bu sadece bir şehrin düşüşü değildir. Bu kapının açılmasıdır. Firavun 3. Pisantik Memphis'e çekilir. Orada son bir direnç umudu vardır ama moral artık yaralıdır. Ordu yıpranmıştır. Halk korkmuştur. Paralı askerler bile huzursuzdur. Memphis kuşatılır. Herodot'un anlatısına göre Pers kralı elçi gönderir. Mısırlılar elçiyi öldürür. Bu hamle Kambiz'i daha da öfkelendirir. Memphis düştüğünde ağır cezalar gelir. 3. Pisantik yakalanır ve Herodot'un aktardığı dramatik sahne başlar. Firavun kızının aşağılanmasını görür. Oğlunun ölüme gönderilmesini görür, sessiz kalır. Ama yoksullaşmış eski bir dostunu görünce ağlar. Bu sahne bir kralın değil, bir çağın ağlayışıdır. Pelusium bize şunu anlatır. Bazen savaşlar en güçlü kılıcı olanın değil, rakibinin zihnindeki çizgileri görenin olur. Evet, kedilerle kazanıldı rivayeti çok çarpıcı. Ama Mısır'ın düşüşü tek bir hileyle açıklanamaz. Taht değişimi, iç kırılganlık, Perslerin disiplinli düzeni, askeri üstünlük, diplomasi, ihanet. Hepsi birleşir. Ve o gün Nil'in kapısı açılır. Mısır, Pers İmparatorluğu'nun bir satraplığı haline gelir. Bağımsızlık ağır yara alır. Kadim dünyanın en güçlü sahnelerinden biri bir daha eskisi gibi olmaz. Tarihçiler hala tartışır. Bir imparatorluk gerçekten birkaç kutsal simge yüzünden mi çöktü? Ama Pelusium bize şunu söyler. Bazen savaşları kılıçlar değil, insanın zihnindeki sınırlar kazanır. Ve şimdi asıl soru şu. Pelusium'da Mısır'ı yıkan şey sizce neydi? Perslerin kurnazlığı mı? Yoksa Mısır'ın kendi inançlarını bir zayıflık noktasına çevirmesi mi? Yorumlara tek cümle yazın. Kurnazlık mı? Kırılganlık mı? Bu tarihi yolculuğu sevdiyseniz videoyu beğenmeyi, Savaşların İzinde'ye abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Tarihle kalın.